Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek foutbol, kot lekip seleksyon anba 19 an in gard zot plas dan Lig Dezyenm Divizyon pour ankor en lot sezon. Yer sa zenn lekip ti fer viktwar 4 gol lo 1 kont Tigers, lekip ki aprezan dan danze perdi son plas dan sa divizyon sezon prosenn. Apard senk gol, ti osi annan de kart rouz dan sa rankont. Depi avan match konmanse, ti evidan ki ti pou en latas difisil pour Tigers an oranz, ki ti konmans sa match avek 10 zwer. Tou dernyerman, sa lekip baze Anse Boileau in sibir bann gro defet, legzanp ti 10-1 dan zot dernyen match kont St Francis semenn pase. Bann rezilta parey i fer ki sa lekip i dan risk perdi zot plas dan sa divizyon sezon prosenn. Donk, sa match kont seleksyon anba 19 an yer ti vreman enportan, kot en viktwar ti pou soulaz zot sitiasyon. Me dan premye lanmwatye ti sa zenn lekip ki ti pli menasan, kot la zot ti annan mazorite posesyon, me zot finisyon ti gat tou zot parad, zis parey isi, Darwin Simara i met son shot akote. Me de trwa minit pli tar, lo aksyon ki ti konmans ver milye laplenn, Simara pou koriz son fot, letan i skor pour met son lekip anba 19 an devan 1 gol lo 0. Tigers ti'n kapab egaliz sa skor dan 35yenm minit. Mario Matombe i fer zoli travay lo kote gos, me lo son cross Dwayne Fremino pa reisi fer koneksyon. Apre ti annan sa enn sans, me ankor Fremino pa pou reisi zwenn target. Pour sa bann sans manke, Tigers ti bezwen sibir le konsekans dan 40yenm minit, letan ki anba 19 an i konstri byen zot latak, e pour en dezyenm fwa, Darwin Simara i bat keeper Dean De Comarmond, la ti'n ariv 2-0, skor ki zot ti antre avek dan vestyer. Dan dezyenm lanmwatye, Tigers ti'n aranz en pe zot kalite zwe, la ti pran zot selman 7 minit dan sa half pour redwir skor, letan zot ganny en free kick zis an deor kare. Keeper Yannick Savy pa reisi met shot Matombe anba kontrol, e lo rebound Kim Chang Takyu i skor pour fer ariv 1 lo 2. Me anba 19 an ti'n kapab repran zot lavans de gol, me zis regard finisyon Dean Motte. Sa lekip an ble ti kontinyen pouse pour sa trwazyenm gol, la zot ti kree sans apre sans, me zot finisyon ti anven. Me apre sa match pou gate par bann aksyon unsportsmanlike dan 77yenm minit, kot la refri Nelson Emile pou fer marse son kart rouz lo Chang Takyu ek Simara. Me apre en pti pe tro endividyel dan zot kalite zwe, pou gat tou bon zefor sa lekip an ble, zis parey isi. Toudmenm, ti pou annan ankor de gol pour seleksyon anba 19 an. Dabor ti annan sa enn dan 90yenm minit, mete par Brandon Moll. Apre sa enn dan letan adisyonnel, la ti annan zoli konbinezon ant Terry Estico ek Harim Evenor. Ti napa ankor gol dan sa match, donk viktwar 4-1 i kit seleksyon anba 19 an dan 9yenm pozisyon avek 21 pwen, tandis ki Tigers zot, zot touzour avan dernyen lo 14 pwen. Bann game Lendi en pti pe difisil parfwa, ou train ou dernyen train dan lasemenn pase, apre i difisil pour catch up en pti pe akoz ou pa ganny sans train weekend, mannyer keksoz i ete. Me selman pour win, i en bon, nou bann dernyen game nou'n donn ase bon performans e termin nou avek en win e kat gol. I satisfezan pour bann zwer. En team pour premyerman ki pa train preski ditou. Se nou always ap desann, fer nou prezans an konte. So, ozordi, parey nou war, nou zwe en pe up and down, e selman ou pa war, an dezyenm half la, gol in antre sitan vitman, kot nou mye avek en team parey anba 19 an ki vreman train, they are very good. So, nou zwe nou mye. Nou reste touzour avek foutbol, kot dan match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi Stad Linite, i annan Côte d'Or ki'n bat Delahan's par 6 gol lo 0. Aksyon foutbol Premye Divizyon i kontinyen demen, 5h30, Stad Linite, kot Red Star Defence Forces pou rankontre La Passe, e dan konpetisyon knockout trwazyenm divizyon demen pour dezyenm semifinal, lekip anba 17 an pou kont Plaisance. An 2017, Federasyon Hockey Sesel in organiz en total nef tournwa. Parmi plizyer tournwa ki zot in organize, ti bann konpetisyon pour bann zenn, byensir avek bi ki hockey dousman dousman reganny son popilarite. Pour sa enn dernyen tournwa pour mark lafen sezon, se ti konpetisyon 5 kont 5, kot ankor trwa lekip ti prezan, Anse Boileau Forever, Plaisance ek Anse Boileau. Pour fer konpetisyon enteresan, sa tournwa 5 kont 5, ki ofisyelman ferm sezon 2017 pour hockey, ti deroul lo en sistenm lig, vedir la tou le trwa lekip ti bezwen zwe kont kanmarad. Anse Boileau Forever an ble kont Anse Boileau, de lekip ki konn kanmarad tre byen. Annefe, laplipar sa bann zwer i sorti Anse Boileau, landrwa ki hockey in touzour reste sa lafors e kot bokou zenn i kontan fer sa spor. Dan sa rankont 10 minit sak kote, alafen, se Anse Boileau ki pase lo en skor enn tre pros 4 lo 3. Alor, perdan Anse Boileau Forever ti pou bezwen al tap tou kont Plaisance si zot ti pe mazin fini dan dezyenm pozisyon. Plaisance an rouz avek bann zwer veteran dan hockey ki zot osi dan lepase zot in fer plizyer sikse dan sa spor. Pour Plaisance, se ti premye rankont dan sa tournwa 5 kont 5, alor ti enportan ki zot fer en viktwar apre mazin pli devan. Se sa ki pou arive ler ki bann zwer kaptenn Jeffrey Lagrenade i skor de fwa pour zot bat Anse Boileau Forever 2 gol lo 1. Pour donn randevou Anse Boileau, se ti en final, toulede lekip ti'n fer sakenn en viktwar. Alor sa rankont ti enn aprezan pour gete lekel ki pou kapab rod premye pozisyon. Plaisance en pti pe dan zot dezavantaz avek sis zwer, lafatig ti konmans atak zot zwe, zot ti'n fek fini fer en rankont, me zot leksperyans ti reste solid e pare pour fer en diferans. Kont en Anse Boileau pli vit, pli agresiv, kapab zwe osi sa ki apel hockey, e toudswit sa lekip an ver i fer keksoz vin difisil pour bann zwer Plaisance. E zis dan premye 10 minit zwe, dominasyon total sorti kot Anse Boileau, kot la sa lekip i skor trwa gol pour zot kapab reisi byen dan sa konpetisyon. Menm si apre dan dezyenm lanmwatye, Plaisance i reisi redwir sa skor, la zot met de gol, me pa ti ase parski Anse Boileau avek zot trwa gol dan premye lanmwatye, zot pou osi annan en dezyenm gol la pour fer skor final sa rankont fini 4 lo 2. Anse Boileau i fini sanpyon avek 6 pwen. Parey labitid, in gou, nou'n enjoy, nou'n fer viktwar parey labitid ankor. Nou bann zenn konsistan toultan nou'n vini, me selman zis kar dir mank en pe konpetisyon, selman nou toultan nou la, nou vini donn maksimonm e nou kontan nou gannyen toultan. Plaisance i termin dan dezyenm pozisyon avek 3 pwen. Ozordi nou ti pe mazinen pour nou vin gannyen kou. Me selman i arive kot ou perdi. Petet nou napa, ou kapab remarke, annan enn de bann veteran ki pe zwe avek nou, avek enn de zenn. Donk ou kapab konpran bann veteran napa sa kantite legs. Selman, on the whole, nou satisfe avek nou pti performans. Sorti dezyenm. Anse Boileau Forever i fini dan trwazyenm pozisyon. Wi, mon satisfe avek mon trwazyenm plas. Par kont, bann match avan, nou'n ase byen fer. Zis lanbisyon la, kit tim ansanm, kit bann zenn zwer, ganny plis zwer pour nou kontinyen lannen prosenn. E pa'n mal pase, tou keksoz in deroul ase normal. Nou pe fer en fason nou kit hockey alive. E aprezan nou zet en koudey dan basketball, nou vwar match ki pou zwe demen lo Palais des Sports pour byensir dezyenm semifinal konpetisyon Lakoup Federasyon ant Beau Vallon Heat ek MBU Rockers. Antretan, nou pe espere pour nou konfirm skor match premye semifinal ki'n zwe ozordi ant Baya ek Premium Cobras, me avan bilten fini, mon pou kapab anmenn zot konfirmasyon sa skor. Antretan, nou kontinyen kot Konsey Nasyonal pour Sports in yer rekonpans bann partisipan Crazy Challenge. Parmi bann ki'n resevwar pri ti Pene Vogt ek Gerald Jaumaro, bann venker sa konpetisyon. Responsab sa aktivite, Francis Remy, in dir ki i swete ki lannen prosenn plis zenn i pran par dan sa challenge. An tou, 38 partisipan, diferan nasyonalite, diferan group laz ti pran par dan 13yenm edisyon Crazy Challenge. Bann ki ti prezan ti annan pour fer en parkour tou kote nor, lo lakot, parey in leka dan letan pase, pour al Anse Major, Cap Ternay e retourn tou rezyon sid pour retourn kot zot ti komanse, Stad Popiler. Gran venker lo kote fanm i Sid Afriken Pene Vogt, ki ti fini dan en nouvo letan. Okour seremoni prezantasyon pri yer, responsab Konsey Nasyonal pour Spor Giovanna Rousseau in felisit Unit Sport pour tou e tou bann partisipan ki'n partisipe, kot la i ti refer en challenge konman pli fasil ki Comrades ki fer Sid Afrik. E zisteman, Vogue i enn parmi bann partisipan ki pou pran par dan sa konpetisyon lannen prosenn. Next year you're doing it? Okay. So that's a marathon that is 95, 89 kilometers. I've seen it and I almost cried. Cried because you are given a time limit. Okay? Now, first of all, for you to get your gold medal, you have a time limit, then the silver, then the bronze. And if I think the cutoff time is 12 hours. Bann ki'n fini parmi bann meyer in parey lannen pase resevwar pri larzan. Sa ki'n fini premye in resevwar en sonm 3000 roupi e lezot kado. Dan dezyenm pozisyon pour fanm ti Malgas Corinne Razaotantina, tandis ki Maggie Harely ti fini dan trwazyenm pozisyon e Jacqueline Miklos ti fini katriyenm. Lo kote zonm, venker ti Malgas Gerald Jaumaro e dezyenm ti son frer Hilaire. Trwazyenm ti Kenyan Kelvin Nganga. Ti osi annan pri pour pli zenn partisipan e sa ki pli vye. Pli zenn partisipan ki ti kapab termin sa parkour ti Kelvin Nganga. E Jimmy Jacques, li, i ti pli vye. Francis Remy in dir ki pour sa lannen, zot in vwar bokou plis determinasyon. I enteresan, menm si i lo sif, ou pe get sif, ou pou war i pa kantite, me i annan kalite. Savedir kalite akoz si ou'n ganny ou kat madanm ki'n nobou fini, e i parmi bann pli lakantite, menm ler ou annan 100, i fini de, la ou annan 39, i fini kat, savedir ou'n ganny ou kalite partisipan, ou pa'n ganny lakantite, me i annan kalite, akoz i annan bokou partisipan, i kapab fini Northeast Point, i annan i fini byen boner, zot, sa lannen, napa bann ki'n fini ase boner, tou in nobou fini ziska Cap Ternay, savedir bann ki ti la osi, i byen for. Ebyen, pour terminen, mon zis retourn lo sa rezilta basketball, Lakoup Federasyon ki'n zwe ozordi, premye semifinal ki ti pe zwe lo Palais des Sports. Baya in bat Premium Cobras 68 lo 66. E lo sa not, mon termin Nouvel Sports pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Demen, gard randevou avek nou lekip sports.